March ni 15, 2026, Zirtawpni, Inrinni a ni a. Tukin zing dar 2 le minute 35 ni chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 le minute 55 ni a tla ve leh thung dawn a. Ni tlak ve leh Sabbath ni chawlhni a inṭan dawn a nih. Hei, kan phai zin thu kan sawi zauh zauh a. Nimin zing lam dar 9 hma deuh khan tluang takin Guwahati aṭangin Sairang kan rawn thleng a. Kan zin kawng tluana min vengtu Pathian chungah leh in mi ṭawngṭaipuina avangin lawmthu kan sawi a nih. Tluang takin kan kal a, kan tirhkohte pawh an fel em em a. A zilh ngai leh an chutiang an tih ngai pawh an awm lo tluk a nih, fel em em a nih tih kha kan sawi a. Anni pawh an lawm thiam viauin ka hria a. Guwahati pawh hmuh tur lo tam khawp mai tih te kha kan sawi kai lawk a. Kan hotute chungah lawmthu kan sawi nawn leh a nih. Nimin khan ka Sabbath School thawn chhuah dan a lo fuh tawk lo a, zin kawngah thil a buaithlak deuh a. Vawiin Zirtawpni a mi kan zir hmain Ningani mi en thuak thuak ila. Ṭawngṭai chungchanga hriat tur dang awm te a ti a, ṭawngṭai chungchang kan sawi nual tawh a. Pathianin hre sa reng chungin ṭawngṭai ngai chuang em ni? Kan ṭawngṭai tur kha Pathianin hre sa reng tho va, ṭawngṭai ngai chuang em ni tih zawhna awm thei a. Ṭawngṭaina hi Pathian hnena kan nihna kan hriattir theihna tura thil tih ṭul a ni lo va. Kan thinlunga amah kan lo pawm theihna tur a ni zawk. Ṭawngṭaina hian kan hnenah Pathian a rawn hruai thla a ni lo va, ama hnenah min hruai chho zawk a ni, tiin Ellen G. White-in Krista pana kailawn phek 70-na a lo ziak a nih. Ṭawngṭaina hian Pathian a rawn hruai thla lo va, keimahni kan chho zawk a nih. Chuvang chuan a pawimawh em em a ṭawngṭaina hi. Pathian chuan kan duh zawngte leh kan mamawhte a hre vek a, kan thinlunga kan tum leh kan ngaihtuah zawng zawngte pawh a hmu vek ngei ang. Nimahsela, ṭawngṭai hi keimahni tan a ṭha em em a, ṭawngṭaina hian kan nun tibuaitu thil chi hrang hrangte a chawlhsan a. Pathian chu engkim chunga thuneitu a ni tih pawma a hnena inpe tawp mai turin min sawm a. Tin, kan sawm a nih phawt chuan kan harsatna tawhte pawh a rawn sutkian theih nan kawng a lo inhawng ta a ni. Harsatna kan neih te kha Pathian hnena kan thlen chuan ani min sutkian sak thei ni tih te kha han sawi ta ila. Tin, Thlarau hian ruang sawi nei thei loin min ṭawngṭaipui reng tih te kha hre bawk ta ila, Thlarau Thianghlimin. Engkim a kal tluan lai hian ṭawngṭai tho tur em ni ang? Pathian zarah damna ṭha tak kan nei a, ka sumdawnna a tluang a, ka eizawnna a tluang a, kan chhungkua kan dam tlang a, kohhran kan hlim a, ṭawngṭai tho tur em ni ang? A rawn ti a nih chu. Ni e, mahni intum chawp thei nia inngaihna leh chapona hi ṭawngṭai nun chak tak kan neih theihna daltu lian ber a ni. Ka hausa a, sum ka ngah, engmah ka tlasam lo ve, a tih khan, nang mirethei pachhia saruak a rawn ti nih kha. Chuvang chuan ṭha ka inngaih lai tak te hian Pathian hnenah kan ṭawngṭai tur a ni. Malsawmna kan dawn tam lai ber ten kan ṭawngṭai ang a. Keimahni kal tluan vang ringawta ṭawngṭai thlahthlam tur a ni lo ve, ti a nih chu. Pathian kan mamawh zia hi hrechiang ngat ila chuan amah kan pan zing leh zual ngei ang. Sualna pakhat mah nei lo vantirhkohte meuh pawhin an chawimawi a, chibai an buk nin, an buk a nih chuan keini suala tlu tawh mihringte hian anni aia Pathian mamawh lo zawk nia kan inngai tur a ni lo. Vantirhkoh suala tlu ve lo te pawhin Pathian an chawimawi, an fak a. Chuti chuan nang leh kei mi sual phei chuanin kan mamawh zia hriain kan chawimawi, kan fak reng tur a ni. Isai bung 44 chang 3-ah chuan, "In fate chunga malsawmna ka lei ang," a ti a. Mathai bung 5 chang 6-ah chuan, "Felna a rilṭam chuan an eng a thawl e, an a tlai dawn si a," a ti, rilṭama tuihal te. Chuvang chuan felna rilṭam te pawh khan ṭawngṭai a ngai tih kha a rawn sawi a. Tin, ṭawngṭaina rinna pawimawh dan chu eng nge ni? Ṭawngṭaina hian rinna nge pawimawhna? Hebrai bung 11 chang 6-ah chuan ti hian kan hmu a, ṭawngṭai pawimawh zia kha. Pathian chu a zawngtu hnenah lawmman pek hmang a ni, tiin. Pathian chu a zawngtu hnenah lawmman pek hmang a ni, Hebrai chuan a rawn ziak ta a ni. Pathian i zawn chuan lawmman i hmu ang, lawmman a pe ang che. Ṭawngṭaina leh rinna hi thil kal dun tlat a ni a. Chuvang chuan a pahnih hian zir dun a ṭul hle. Rinna neia ṭawngṭaina hian Pathian aṭanga lo chhuak hriatthiamna a awm a, chu hriatthiamna ril tak chu an nunah hlawhtlinna an chan an duh te chuan an nei ngei ngei tur a ni, a ti a ni. Pawimawh hle mai. Ṭawngṭai hi thlahthlam tur kan ni lo va. Rinna nen a kal dun reng tur a ni. Chu awmzia chu ka chak vang lai ber leh ka harsat lai ber pawh ka ṭawngṭai tur a ni. Krista chuan, "Engkim in ṭawngṭai in dil apiang chu hmu tawh angah in ngai ula, tichuan in hmu ang," tiin a lo sawi a, Mathai bung 11 chang 24-ah, Marka bung 11 chang 24-ah. Pathian chuan kan dil tur hi a hre sa vek a. "Hmu tawh angah in ngai mai rawh u," te pawh min ti a nih chu. Kan thil dil chu Pathian duhzawng nena inrem a ni tur a ni tih a sawi chiang hle a. Min lo tiam tawh te chu kan neih theih nan kan dil tur a ni a. Tin, a hnen ata kan hmuh apiang chu ama duhzawng tih nan kan hmang ṭhin tur a ni. Pathian hnena kan dil kan hmuh kha ama duhzawng tih nan kan hmang zel tur a ni. Motor i mamawh a i dil a, i lei ta a, ama tan hmang pe ve leh zel rawh, tih dan a nih chu. Nupui i mamawh a i dil a, pasal i mamawh a i dil a, i hmuh khan Pathian hnenah pe let leh rawh. Pathian hnenah lawmthu sawi rawh. Kan engkimah Pathian hnenah lawmthu sawi ang u, tihna tluk a nih chu. A pawimawh hle mai. Keimahni hian kan tih tur kan ti a nih phawt chuan, ani pawhin a thutiam a rawn hlen ngei ang. Kan tih tur kan ti kan ṭawngṭai phawt chuan Pathian a tih tur a rawn hlen ve dawn a ni. Malsawmna kan dawn te hi Pathian hnen ata kan dawn ngei a ni tih fiahtu hran kan zawn a ṭul lo. Malsawmna hi Pathian hnen ata a ni tih kha a fiahna kan zawn a ṭul lo a ni, a ti. Ṭhenkhat chuan, "Hei chu ka thawh chhuah lawm," te kan ti ringawt mai a ni maithei e. Thawh chhuahna min neihtirtu kha Pathian bawk a ni. Ellen G. White chuan Education phek 257-ah a rawn ziak a ni. Tu nen nge an ṭawngṭai ang? Mahni a ṭawngṭai a ṭha, mimal ṭawngṭai a ṭha. Zan khua khua pawn ṭawngṭai mai tur a ṭha a ni. Mahse, chhungkua te, ṭhian zaho te pawhin ṭawngṭai ṭhin tur a ni a. Mi pahni pathum lek pawn a ṭawngṭai ila Pathian kan hnenah a awm ang, Mathai bung 18-ah kan hmu a ni. Chuan kohhran a kan member nihpui te nen pawh kan ṭawngṭai fo tur a ni. Zing ṭawngṭai inkhawm te in kohhran a awm ngai em? Awm chuan kal fo rawh. Ṭawngṭai inkhawm zan te i kal ngai em? I kal ngai lo chuan kal rawh. Ṭawngṭai ṭhin rawh. Tawp tawp mai aw. Tichuan, engtin nge Pathian aw kan lo ngaihthlak ang? Ṭawngṭaina hi keimahnin Pathian kan han biakna ringawt a ni lo va. Amah min rawn hlawi a tih eng nge ni ang aw, hlawi hi ka hre lo va. Kan nuna thu a rawn sawi pawh kan lo phalsak ve tur a ni. Kan Sabbath School lehlin hi har deuh hlek ṭhin eng nge ni, hlawi hmanna lai tak hi ka hrethiam lo va. A pawh ni se, kan nuna thu a rawn sawi pawh kan phal tur a ni. Pathianin kan nuna thu a rawn sawi kan phalsak tur a ni. Hetiang aw. Chumi tih theih dan kawng chiang leh hlim him ber zawk chu Bible chhiar a ni a. Chuvangin Pathian pawlna hun i neihna khan ṭawngṭaina leh Bible chhiarna hun hmang ve ṭhin ang che. I hun awlah ṭawngṭai leh Bible chhiar thlahthlam suh, a ti a nih chu. Isua kan ngaihtuah a, keimahni chanchin aia ama chanchin kan sawi tam zawk a nih chuan a awmpuina kan chang tam leh zual dawn. Ellen G. White-in Krista Hmana Kailawn phek 77 a rawn ziak a. I chanchin nge i sawi tam Isua chanchin? Ka chanchin nge ka sawi tam Isua chanchin? Kei chu ka chanchin ka sawi tam zawkin ka hria. Chutiang a nih chuan Isua chanchin sawi tam leh zual turin ṭan ka lak a ngai ni. Nang pawn ṭan i lak a ngai. Hetiang aw. Rinna kan neih hmaa rinhlelhna te leh hlauhna te kan inhneh tir a, kan thil hriat chian loh te nen lam chin fel vek kan tum a nih chuan rilru hahna tur kan lo nei tam tial tial ang. Buaina pawh a pung zel ang. Nimahsela, ṭanpui kan ngaihzia leh amah rinchhan lo chuan engmah kan ti thei lo tih hria a, kan nihna ang leh inngaitlawm taka a hnen kan pan a, engkim hria, engkim hmutu, ama duh dan ang leh ama thua engkim rel ṭhin hnenah kan mamawh te kan thlen thei a nih tih kan hre reng tur a ni. Chutiang kan tih phawt chuan kan mangan au thawm hriain min lo chhang a ti a nih chu. Kan harsatna te, manganna te khang zawng zawng kha engkim hria hnenah thlen ṭhin turin min duh a nih chu. Krista panna kailawn hi kan zir tam hle mai. Phek 73-na, Ellen G. White-in a rawn ziak bawk a ni. Krista panna kailawn bawk phek 79-na chuan, rilru hian fakna hla sain van a hnaih sawt thei. Pathian chu chunglam van hmunah te khian fakna hla sa leh rimawi te tumin chibai an buk a. Keini pawhin a chungah kan lawmzia kan tih lan hian van mipui ten chibai an lo buk angin kan lo buk ve tihna a ni. A va ṭha em. Rilru hian fakna hla sain van a hnaih sawt thei. Fakna hla i sak khan van i hnaih sawt thei, ka hnaih sawt thei a nih chu. Min siamtu hmaah chuan lawm tak leh zah takin lawmthu sawina leh hlasa thawm nen i han kal ṭhin ang u. Ṭawngṭaina nen, hlasa thawm nen hlim takin Pathian hnenah i kal ṭhin ang u, a ti a nih chu. Pawimawh hle mai tunkar kan zir lai chu. Ti hian khaikhawm ta ila tunkar chhung kan zir lai kha. Bible-ah hian ṭawngṭai nun nghet leh nung tak nei mi engemaw zat chanchin kan hmu a. Chutiang nun nei ve miah lo te chanchin pawh kan hmu nual bawk. A phek tin te hi keu ila Pathian nen kan inzawm dan chu a nghet emaw, a nghet lo emaw pawh lo ni se, keimahni ang bawk mi tu emaw kan hmu zel ang a ti. Tin, ṭawngṭai ṭhin tura min fuih phurtu leh chumi kawnga min hruai thei tur thutiam tam tak kan hmu bawk a. Thlarauva ṭhanlenna hi kan tum ber a ni tur a ni a. Engkima entawn tlak kan rinna siamtu, tifamkimtu Isua lam chu i thlir ṭhin ang u. Engkima min tifamkimtu lam kha i thlir ṭhin ang u, a ti a nih chu. Vawiin dar 5 leh minute 55 tlai lamah ni tlanga Sabbath ni a inṭan a. Sabbath ni hlim takin hman kan tum dawn nia. Lalpan kan zirlai, kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.